Viqueque. Vítima refere hetan tiru husi oknum PNTL, to'o kondisaun kanek grave ida, husi parte kotuk gorus oin. Tuir fontes kredivel husi vítima nia kronolojia, vítima utiliza motór, la uza kapasete. Tuir informasaun ne'ebé família deskreve katak vítima uza motór hodi hala'o nia atividade diária, diresaun husi Tardiga ba Waniuma. Maibé la utiliza kapasete hodi hala'o viajen iha estrada públiku. Nune'e parte PNTL postu Uatucarbau nia knaar hanesan tránzitu hodi kontrola movimentu rodoviáriu iha postu refere. No tuir informasaun sira publika iha média sosiál katak tanba hetan provokasaun husi vítima rasik, nune'e PNTL utiliza patrimóniu Estadu arma branka hodi tiru sidadaun iha parte isin-lolon to'o grave. Nune'e vítima monu ho distánsia dook kuaze 150 metros. Hafoin akontesimentu, oknum PNTL ne'e tiru abandona vítima ne'ebé mak hetan kanek todan. Relasiona ho kazu atuál akontese ne'e iha oras tuku 8 dadeer-saan. Maibé tuir fontes informasaun ne'ebé mak ami rekolla husi família vítima katak informasaun ne'e la loos no sala, no haree husi asaun PNTL ne'e ami konsidera aktu kriminál no inkumprimenta ba misaun PNTL. Tanba sira-nia misaun ne'e mak hatuur ona iha Lei Orgánika PNTL no Dekretu-Lei 55/2022, 3 de agosto, iha kláuzula 5, misaun PNTL mak atu defende legalidade demokrátiku, garante seguransa ba sidadaun ho seguru tuir Konstituisaun RDTL. Tanba ne'e iha prinsípiu Estadu Direitu Demokrátiku, lei tránzitu iha objetivu fundamentál atu seguransa, garante seguransa, orden no dixiplina iha estrada. Nune'e PNTL tenke hala'o asaun tuir legalidade atu hamosu infrasaun tránzitu, labele transforma ka justifika kedan ba uza arma ka violénsia fízika wainhira sidadaun sira kontra lei tránzitu no kódigu estrada julga tuir lei. La'ós uza arma Estadu hodi hakanek nia povu. Husi kazu akontese daudauk ne'e la'ós foun, maibé akontese dala barak ona iha sosiedade munisípiu Viqueque, iha postu, iha suku no iha aldeia. Tuir Lei númeru 6/2003, 3 de abril, kona-ba Kódigu Tránzitu Rodoviáriu, iha kláuzula ida-ne'e hateten katak wainhira parte seguransa hala'o misaun hodi halo servisu atu organiza transporte públiku, tantu privadu, tenke transparente, imparsialidade, legalidade no justu ba nia sidadaun. Tanba objetivu husi lei tránzitu nian iha importante tolu: organiza dalan, proteje vida sidadaun nian, no garante estabilidade. Tuir prinsípiu seguransa PNTL nian katak servir e proteger. Husi ne'e atu dehan katak PNTL uza patrimóniu Estadu atu serví povu no proteje povu husi situasaun grave ida ruma. Wainhira violénsia ka krime organizadu mosu iha sosiedade nia leet, PNTL tenke kumpre nia misaun loloos. La'ós PNTL utiliza arma branka akuza sidadaun ho asaun vandalizmu no brutalizmu, hanesan tiru ka hamate, ne'e konsidera prátika brutalizmu no vandalizmu hasoru sidadaun. Tanba iha lei tránzitu PNTL la admite no la fó dalan ba membru PNTL ida atu uza patrimóniu Estadu hodi tiru ka ameasa sidadaun ida se wainhira membru PNTL ne'e sei bele salva ka liberta nia an. Só admite de'it wainhira sidadaun la kumpre lei tránzitu ka viola tránzitu, PNTL iha kompeténsia atu atualiza tuir lei prevee ona. Tanba ne'e, husi família vítima no Uniaun Estudante Universitáriu Munisípiu Viqueque lamentavel tebes ho atuasaun PNTL nian hasoru sidadaun. Nune'e hakarak hato'o ba parte relevante sira atu toma atensaun ba membru PNTL tomak ne'ebé la iha profisionalizmu no la respeita sidadaun nia direitu, liuliu dignidade ema ida-idak nia moris. Nune'e hakarak hato'o ami-nia lamentasaun hodi ezije ba parte komponente sira mak hanesan tuirmai ne'e. Primeiru, Husu Komisáriu PNTL Munisípiu Viqueque no Komandu Jerál PNTL loke prosesu investigasaun ida rigór atu prosesa suspeitu tuir dalan legál, ne'ebé labele hamosu familiarizmu komandizmu. Segundu, husu ba Ministériu Interiór no Komandu Jerál nu'udar órgaun másimu iha instituisaun seguransa atu demite imediatamente oknum PNTL hatudu ninia inkapasidade iha povu nia leet, tanba ida-ne'e fó ameasa ba sidadaun nia vida. Terseiru, husu ba Provedores Direitus Umanus no Justisa, PDHJ, atu fiskaliza kazu akontesimentu ho seriedade, hodi defende vítima nia direitu. Kuartu, husu ba Ministériu Interiór, liuhusi Komandu Jerál, atu kontrola no fó treinamentu profisionál ba membru PNTL sira ne'ebé sei mukit iha koñesimentu, hodi hasa'e koñesimentu atu hala'o nia misaun loloos tuir lei haruka. Kintu, husu ba Ministériu Públiku nu'udar órgaun independente atu defende de'it legalidade, maka tenke prosesa kazu ida-ne'e tuir prinsípiu legalidade, hodi hatuur justisa hanesan ba ema hotu. Ikusliu, hakarak apelu ba povu doben Timor-Leste, hamutuk kondena no la tolera aktu vandalizmu, brutalizmu husi oknum PNTL ne'e inkumprimenta ba lei hodi hasoru sidadaun sira. Viva Timor-Leste! Viva! Viva vítima hetan tiru husi oknum PNTL! Viva! Viva Postu Uatucarbau! Viva! A luta! Continua! Abaixo PNTL! Abaixo! Obrigadu. Lae, ami iha sesaun, legal sesaun ne'e, hakarak konfirma de'it mós, tanba iha statement ka deklarasaun ne'ebé ita-boot sira fó sai iha daudaun ne'e, katak kazu inísiu ne'e dehan la taka hela. Maibé to'o ida-ne'e akontese tiha, ita hatene katak kazu ne'e agora daudaun vítima iha hela ospitál ne'e, ou seja, rasik mós. Maibé apakah ita-boot sira apoiu duni ida-ne'e ka lae? Tanba lei mós hateten katak ita-boot sira hatene lei tránzitu katak sidadaun hotu-hotu ne'ebé mak utiliza motorizada ka saida de'it, transporte tenke utiliza, tenke uza helm. Maibé oinsá ita-boot sira pozisaun kona-ba ida-ne'e, ita-boot sira apoiu atu la uza helm ka oinsá? Atu Oke, di'ak, normalmente, no em princípio ita moris iha Estadu de Direitu Demokrátiku, sidadaun hotu-hotu submete ba lei, no ita hotu-hotu hakru'uk ba lei, no ita hotu-hotu iha lei nia okos. No iha mós misaun papél PNTL nian ne'ebé mak hatuur ona iha Dekretu-Lei númeru 55/2022, ne'ebé nia hatete ona katak papél PNTL, misaun PNTL nian mak oinsá nia atu defende de'it legalidade. Entaun asaun hotu-hotu ne'ebé mak PNTL halo nia tenke bazeia ba legalidade tuir lei ne'ebé mak hatuur ona. Bainhira PNTL halo asaun ida la tuir prinsípiu legalidade, ida-ne'e aktu kriminozu no ida-ne'e aktu vandalizmu. Tanba saida, kuandu sidadaun ida komete ona no kontra ona regra tránzitu, lei tránzitu iha para atu kondena no atu julga. La'ós atu foti medida ida brutál no medida ida violentu fízika hasoru sidadaun. Ne'e la loos, no ami kontra ida-ne'e. Tanba ne'e mak ami iha pozisaun katak ami kontra totalmente oknum PNTL ne'ebé uza arma branka nu'udar patrimóniu Estadu hodi ameasa no estraga vida sidadaun ida-ne'e. Ida-ne'e la loos no ami kontra, tanba PNTL nia prinsípiu ida maka atu serví no atu proteje. Bainhira PNTL kuandu nia uza arma branka, bainhira iha situasaun ida ne'ebé mak nia labele liberta nia an iha situasaun ne'ebé mak nia hasoru. Maibé iha momentu ida ne'ebé mak nia sei proteje nia an, no iha momentu ida ne'ebé mak nia sei liberta nia an, nia labele uza arma branka hodi tiru ka ameasa sidadaun ida nia vida. No iha ne'ebé, kuandu iha situasaun ida ne'ebé mak difisil no nia labele atu liberta nia an, iha lei mós la admite katak la fó dalan para nia atu tiru ba sidadaun ida nia isin-lolon ne'ebé mak iha tendénsia atu hamate ninia vida. Liuliu husi nia isin to'o iha ninia ulun. Ida-ne'e proibidu, lei la fó dalan no proibidu atu PNTL uza arma branka atu tiru sidadaun. Bainhira nia tiru, uza na'in-tolu oinsá para atu fó aleijadu ba nia, maibé nia labele tiru hodi fó risku no hamate ninia vida. Ida-ne'e ami kontra no ida-ne'e nu'udar aktu kriminál ida ne'ebé mak ami kondena no ami la tolera. No ami-nia pozisaun klaru katak ida-ne'e ami defende vítima no ami kontra totalmente oknum PNTL ne'ebé mak pratika ida-ne'e iha sosiedade nia leet. Tanba PNTL karik nia iha profisionalizmu, iha prinsípiu ida-ne'e, iha prinsípiu tolu ne'ebé mak nesesita. Primeiru, PNTL nia tenke kumpre nia prinsípiu. Ida, nia tenke halo negosiasaun. Segundu, nia tenke halo persuasaun. Terseiru, nia tenke halo asaun ida tenke ho pasífiku hodi rezolve konflitu. Mas enkuantu nia la halo implementa prátika ida-ne'e, signifika nia rasik kontra no viola lei ne'ebé mak hatuur ona iha lei orgánika PNTL. Sin. Ita-boot sira hatene loloos kronolojia husi akontesimentu ne'e ka lae? Kronolojia loloos saida? Karik ita-boot sira bele esplika uitoan, tanba kazu ne'e kazu bele grave. Oke. Kronolojia ne'ebé mak ami rekolla informasaun husi vítima família katak vítima sai husi uma hodi bá hola sasán no nia viajen hala'o nia vida diáriu. Depois de nia la'o mak iha dalan, nia problema nia la uza kapsete. Kapsete, entaun husi informasaun ida-ne'e katak nia la uza kapsete, entaun husi ida-ne'e mak konsekuénsia husi ida-ne'e mak PNTL tiru. Maibé hanesan ohin ha'u reklama katak kuandu sidadaun ida komete ona aktu, nia tenke prosesa tuir lei. Tanba PNTL nia misaun mak atu defende de'it legalidade. La'ós uza arma branka hodi fó risku no fó ameasa ba sidadaun ida. Iha minutu ikus, ohin ami simu katak sidadaun refere hakotu ona nia iis iha mortu iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Minutu ikus foin ami simu katak sidadaun vítima ne'e hakotu ona iis. Pozisaun husi ita-boot sira-nian. Di'ak, primeiru, ita tenke hatene hanesan oinsá mak iha ita-nia testu komunikadu imprensa, ita rona, ita hatene, i ita hatene katak ezisténsia, esénsia husi PNTL nia fundamentál, fundu husi sira-nia esénsia no ezisténsia ne'e mak atu halo saida, sira atu kria pás, estabilidade iha interna rai-laran. Ida-ne'e mak esénsia no ezisténsia husi PNTL. Ne'e katak PNTL ne'e nia atu asegura, nia atu proteje nia sidadaun sira, se bainhira akontese buat ruma ne'ebé mak la loos. Tanba ne'e mak liuliu prefere ba PNTL, ka PNTL ne'e rasik. Nia atu moris tuir de'it, la'ós tuir nia hakarak. Maibé nia moris tuir kódigu konduta lei tránzitu ninian. Tanba ne'e mak kuandu ita haree saida mak akontese iha postu administrativu Batu Karbau, munisípiu Viqueque, iha ne'ebé mak kazu ne'e la merese, la nesesáriu para tiru, mas to'o iha tendénsia nia tiru. No tiru ida ne'ebé mak iha nia parte fizikamente ba mate nian, ida-ne'e la tolera iha estadu ida hanesan estadu de direitu demokrátiku. Tanba ne'e mak kuandu ita hanoin, no ita haree didi'ak, bainhira kódigu konduta tránzitu ninian, bainhira la taka kapasete ka helm, nia dalan ida mak hanesan ohin na'in hira ko'alia katak tenke halo aprosimasaun. No nia tenke meius ida atu to'o iha saida, baibain ita haree, ema hotu hatene, ne'e ka lae. Atu tenke ba selu, multa tuir presu ne'ebé mak la taka helm ne'e hira iha banku. La'ós tenke tiru. Se kuandu tiru, ne'e viola direitus umanus. Saida mak ita haree, PNTL sira, ha'u hatene sira tuir formasaun barak tebetebes. Kona-ba ida-ne'e sira komprende muito bem. Iha ita-nia lei nian prinsípiu fundamentál ida mak ne'e, respeita pela dignidade das pessoas humanas. Ne'e atu hatete saida, tenke respeita ema, la'ós ba tiru. Ba korrente ida, ukun invazór nian ne'e ita kotu ona. Maibé saida mak ita haree, ne'e la'ós por primeira vez, iha loron hira ba kotuk. Ne'e akontese iha fatin lubuk ida. Ita, bainhira ita haree fila fali katak, lori fila fali kondisaun ne'e grave. Mai fila fali evakua kedas diretamente mai Hospital Nasionál Guido Valadares. Operasi, i ohin dadeer, liu minutu 30 ba kotuk, nia hakotu nia iis. Hakotu nia iis ne'e, nia la'ós la'o iha dalan hetan dezastre. Nia la'ós dalan para nia sidi. Ka la'ós husi adat ka kultura ruma husi suku ne'e rasik mak sai kauza determinante ba nia iis kotu. Maibé ne'e nu'udar prosesu ida husi ita-nia oknum sira ne'ebé mak kriminozu, vandalizmu, hanesan loos uluk militár sira ne'ebé mak tiru ita-nia inan-aman sira ne'ebé mak mate até agora rate laek, hanesan ne'e mak prátika fila fali iha Estadu de Direitu Demokrátiku. Agora nia iis kotu hela iha ita-nia ospitál. Ne'e triste. Ita labele dehan katak buka razaun oioin katak merese para PNTL tiru. Ne'e labele akontese iha ita-nia estadu ida-ne'e. Ita-nia Estadu ida-ne'e, kuandu kontinua tiru, la taka hela ema kuandu ita tiru, ne'e hanoin la ne'e kaputan. Ne'e di'ak liu rega povu ne'e mate hotu de'it ona. Ne'e iha dalan nia meius ida ne'ebé mak nesesáriu para tenke rezolve. La'ós ho dalan nia tenke tiru mate. Ita-nia ema ida hanesan ne'e. Tenke tiru to'o mate. Ne'e labele. La tolera. Tanba saida, nia ezisténsia ne'e forma nia an husi saida, PNTL, forma nia an husi povu ne'e, povu ida kiak no mufik ne'e. Ami joven ne'e, ami foin-sa'e ne'e, ami-nia maluk ida 30 anos ne'e. Para nia hasoru problema ida hanesan ne'e, ho buka meius ida atu rezolve. Ó bele iha problema privadu partikulár ruma, maibé ne'e buat ketak ida, tanba ó la'ós António, ó la'ós José, ó la'ós Mario. Ó integra ó-nia an iha podér, ó integra an iha instituisaun Estadu. Ó tenke hala'o ó-nia misaun ne'e tuir interese komún Estadu nian. Iha PNTL. Ida-ne'e mak ó tenke halo. Ne'ebé formasaun sira durante tuir ka lae, ka bolu iha dalan, ka bolu iha to'os ka, ka bolu iha kuak laran mak mai asume responsabilidade ida-ne'e, hanesan ne'e, atu labele kria pás no estabilidade iha sosiedade, mas fila ba tiru ita ema sira-ne'e hanesan animál. Labele akontese iha Dili ka iha Estadu. Tanba ne'e mak hanesan ohin kestaun ida hateten katak buka fontes loos ka lae, kestaun mak ne'e, kuandu la taka hela nia dalan ikus ne'e, tenke dudu atu nia bá simu iha banku, tuir presu la taka hela ida. Ida-ne'e mak halo. Labele bá tiru ema ida hanesan ne'e, to'o nia mate. Ne'e labele. Depois de ita-boot sira halo konferénsia de imprensa, saida mak estudante sira halo atu asegura katak kazu ne'e la to'o de'it dala ida deklarasaun, maibé tenke iha rezultadu no konkretu.